Saludos amigos, bienvenidos a un video más de la Casa del Sensor Nicaragua. En esta ocasión estamos trabajando con un vehículo Toyota Corolla que nos vino con problemas de misfires, falta de mantenimiento. Estamos haciendo todo lo que es la parte de limpieza, ya vamos a la parte de armado. Vamos a sustituir el kit de tiempo, vamos a sustituir empaques, el retenedor del cigüeñal, su tensor, su cadena, cepillos. Ya cambiamos los soportes, 3 soportes pusimos. Vamos a utilizar todos estos empaques del cuerpo de aceleración, múltiple de admisión, escape del escape. Vamos a cambiar la bomba de agua porque estaba sonando la bomba de agua, ¿verdad? Y filtros, más los químicos. Esto es un mantenimiento fuerte, ¿verdad? A este vehículo porque el dueño lo compró hace poco, no tenía mucha información de él y el vehículo comenzó a fallar, ¿verdad? Y decía misfires, no son las bobinas, ya ellos los habían cambiado, estuvieron revisando inyectores y todo eso, nada de eso es lo que está ahorita dañado. Lo que teníamos un problema directamente es con costras dentro del motor, limpieza profunda es lo que comenzamos a hacer y ahí nomás nos dimos cuenta pues de que teníamos que cambiar kit de tiempo. Es importante que ustedes puedan hacer notar de que el kit de tiempo de este tipo de vehículos no se cambia tan seguido, puede dar inclusive hasta 250.000 kilómetros. Pero si tenemos un problema por falta de aceite o aceite de mala calidad, el tensor hidráulico va a funcionar mal y eso puede hacer de que se dañe el sistema y es peligroso porque se puede mal lograr el motor. Vamos a seguir trabajando en este vehículo y ahora vamos a pasar un video donde tengamos todo armado y funcionando. Saludos, que el Señor les bendiga y hasta la próxima.